Oye, espera un minuto. Oye, espera un minuto. Oye, espera un minuto. Hey, wait a minute. Hey, wait a minute. Oye, espera un minuto. Oye, espera un minuto. Ya me di cuenta. Ya me di cuenta. Ya me di cuenta. And I forgot this. I already noticed. Ya me di cuenta. Ya me di cuenta. I already noticed. La paz sea contigo. La paz sea contigo. La paz sea contigo. Peace be with you. Peace be with you. La paz sea contigo. La paz sea contigo. Solo será un minuto. Solo será un minuto. Solo será un minuto. It'll only take a minute. It will only take a minute. Solo será un minuto. Solo será un minuto. Espero que tenga razón. Espero que tenga razón. Espero que tenga razón. Ooh, did I just roll an R there? Perhaps she's right. I hope you are right. I hope you're Espero right. que tenga razón. Espero que tenga razón. I hope you are right. Gracias por haber venido. Gracias por haber venido. Gracias por haber venido. Thank you for coming. Thank you for coming. Gracias por haber venido. Gracias por haber venido. Por eso he venido. Por eso he venido. Por eso he venido. What? That is why I have come. Por eso he venido. Por eso he venido. Interesting. Ya me di cuenta. Ya me di cuenta. Oh, I hate this sentence. Ya me di cuenta. I have noticed. I already noticed. I already Ya me di noticed. cuenta. Ya me di cuenta. Sí, lo he oído. Sí, lo he oído. Sí, lo he oído. Yes, I have heard. Yes, I have heard. Sí, lo he oído. Sí, lo he oído. Entonces no lo hagas. Entonces no lo hagas. Entonces no lo hagas. Then don't do it. Then don't do it. Entonces no lo hagas. Entonces no lo hagas. Un par de meses. Un par de meses. Un par de meses. A couple of months. A couple of months. Un par de meses. Un par de meses. Todos dicen lo mismo. Todos dicen lo mismo. Todos dicen lo mismo. This is what they say. They all say the same thing. Todos dicen lo mismo. Todos dicen lo mismo. They all say the same thing. Lo mismo, the same. Estás haciendo lo correcto. Estás haciendo lo correcto. Estás haciendo lo correcto. You're doing the right thing. Hacer. Hacerlo is to do something, to do it. So, estás haciendo lo correcto. You're doing the right thing. You are doing the right thing. Estás haciendo lo correcto. Estás haciendo lo correcto. Yeah. Por eso he venido. Por eso he venido. Por eso he venido. This is why I came. That is why I have come. Por eso he venido. Por eso he venido. I think my brain's waking up again. Ya me di cuenta. Ya me di cuenta. Ya me di cuenta. I have noticed. I already noticed. Ya me di cuenta. Ya me di cuenta. De eso se trata. De eso se trata. De eso se trata. This is what it's all about. That's what it's all about. De eso se trata. De eso se trata. Te he estado buscando. Te he estado buscando. Te he estado buscando. I have been looking for you. I've been looking for you. Te he estado buscando. Te he estado buscando. Estaba pensando en ti. Estaba pensando en ti. Estaba pensando en ti. I have been thinking about you. I was thinking of you. Estaba pensando en ti. Estaba pensando en ti. Me he dado cuenta. Me he dado cuenta. Me he dado cuenta. I have noticed. Me he dado cuenta. Me he dado cuenta. I've noticed. Es hora de comer. Es hora de comer. Yes, es hora de comer. It's time to eat. It is time to eat. Es hora de comer. Es hora de comer. Lo que usted diga. Lo que tú digas. Lo que usted diga. Okay. Lo que usted diga. Whatever you say. Lo que usted diga.
Lo que tú digas. I can't wait to use that on someone. Lo que usted diga. I gotta learn how to say it properly first, though. Sabes que te amo. Sabes que te amo. Sabes que te amo. I know love. No, I don't know what You that know means. that I love you. You know Sabes that que I- te amo. Oh, yeah. Sabes que te amo. You know that I love you. Vamos a comer algo. Vamos a comer algo. Vamos a comer algo. Let's go get something to eat. Let's get something to eat. Vamos a comer algo. Vamos a comer algo. Solo dame un minuto. Solo dame un minuto. Solo dame un minuto. Just give me 1 minute. Just give me a minute. Solo dame un minuto. Solo dame un minuto. Me he dado cuenta. Me he dado cuenta. Me he dado cuenta. I've noticed. I have noticed. Me he dado noticed. cuenta. I should have shouted it. Me he dado cuenta. I have noticed. Es la única manera. Es la única manera. Es la única manera. It's the only way. It's the only way. Es la única manera. Es la única manera. Estoy esperando a alguien. Estoy esperando a alguien. Esperando. Waiting. Estoy esperando a alguien. I'm waiting for someone. I'm waiting for someone. Estoy esperando a alguien. Estoy esperando a alguien. Ya lo he oído. Ya lo he oído. Ya lo he oído. I have heard. I've already heard. Ya lo he oído. Ya lo he oído. Lo que usted diga. Lo que tú digas. Lo que usted diga. Whatever you say. Whatever you say. Lo que usted diga. Lo que tú digas. Lo que tú digas. I like that sentence, man.